Amin. Sidi Ṛebbi, kečč ṣaḥḥit di ṛṛeḥma-k, ṣaḥḥit a Sidi Ṛebbi i wawal-ik a Yasuɛ Lmasiḥ. Ṣaḥḥit i laman-inek a Sidi Ṛebbi. Sidi Ṛebbi, oui Seigneur Jésus. Sidi Ṛebbi, nebɣa ad nili a Sidi Ṛebbi am yimdanen-agi i d-nebder, am Anne, am Ruth, am Zakariya, Sidi Ṛebbi. Sidi Ṛebbi ṭṭfen, Sidi Ṛebbi ɛebden-k, Sidi Ṛebbi ṣebren a Yasuɛ Lmasiḥ, malgré les difficultés-nsen, mais a Sidi Ṛebbi qudren-k a Sidi Ṛebbi, alammi d la fin, alammi d taggara n tudert-nsen a Sidi Ṛebbi. I taggara a Sidi Ṛebbi, yerna ils ont rien demandé a Sidi Ṛebbi. Sidi Ṛebbi, mi ar taggara tefkiḍ-asen-d a Sidi Ṛebbi kter n wayen i ttraǧun a Sidi Ṛebbi. Tefkiḍ-asen-d lḥaǧa a Sidi Ṛebbi ur s-nelli ara kan di lbaraka i nutni, mais i wiyaḍ merra. A Sidi Ṛebbi, oui Seigneur Jésus. A Sidi Ṛebbi, efk-aɣ ad neṭṭef alamma d taggara. Efk-aɣ a Sidi Ṛebbi, sǧehd-aɣ di liman. Sǧehd a Sidi Ṛebbi yal yiwen di liman, yal yiwet a Sidi Ṛebbi di liman. A Sidi Ṛebbi, akken ẓẓalleɣ, igad a Sidi Ṛebbi i yuɣalen ɣer deffir, a Sidi Ṛebbi, jbed-iten-id, sawi-yasen. A Sidi Ṛebbi, akken tceggɛeḍ ixemmimen i mmi-k-nni amjaḥ, ceggeɛ-asen a Sidi Ṛebbi ixemmimen-ik ass-agi, a Sidi Ṛebbi, i wakken ad d-uɣalen ɣer leḥmaya-k, xaṭer ar ɣur-k kan i ferḥen, ar ɣur-k kan i ṛwan. Sidi Ṛebbi, mi akken s-yenna, yenna-yas: iqeddacen n baba ṛwan, ufan iman-nsen, nekkini d acu i xeddmeɣ dagi a Sidi Ṛebbi? Raisonne-iten a Sidi Ṛebbi, ad d-uɣalen ɣer ɣur-k. Sidi Ṛebbi, win yesɛeddayen des difficultés a Sidi Ṛebbi di la foi-nsen, ur ssawḍen ara a Sidi Ṛebbi akken ad iḥun a Yasuɛ Lmasiḥ, akken ad ṭṭfen yal ass. Sidi Ṛebbi, akken ẓẓallen tameddit-agi, wakken Sidi Ṛebbi ad ten-tesǧehdeḍ a Sidi Ṛebbi. Sidi Ṛebbi, ad sen-tefkeḍ tazmert a Sidi Ṛebbi. Sidi Ṛebbi, xaṭer tes bontés, Sidi Ṛebbi, ttuɛawad chaque ṣṣbeḥ i d-yenna wawal-ik, il se renouvelle chaque matin a Sidi Ṛebbi. Sidi Ṛebbi, renouvelle en nous, deg-neɣ, di yal yiwen deg-neɣ. Sidi Ṛebbi, liman-agi, Sidi Ṛebbi, ad neṭṭef, Sidi Ṛebbi, di ṭṭaɛa-inek, a Sidi Ṛebbi, akken nḍuɛ ass-a, azekka, ccher d-iteddun, aseggas d-iteddun, iseggasen d-iteddun, alamma nuɣal d imɣaren, a Sidi Ṛebbi, ncab akka, a Sidi Ṛebbi, akken nettḥemmad, akken nettɛabad, ad neqqar awal-ik, ad nnadi fell-ak, a Sidi Ṛebbi. Sidi Ṛebbi, d wagi d aḥric-nneɣ, a Sidi Ṛebbi, ad nili am Musa, Sidi Ṛebbi, ad nagi ddnub, a Sidi Ṛebbi, i yessefraḥen juste un moment kan, mais à la fin-ines d lmut, à la fin-ines, a Sidi Ṛebbi, d imeṭṭawen. Sidi Ṛebbi, nextar am Musa, Sidi Ṛebbi, ad nenneɛtab, a Sidi Ṛebbi, di lecɣal-ik, a Sidi Ṛebbi. Sidi Ṛebbi, s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ, a Sidi Ṛebbi. Au nom puissant de Jésus, a Sidi Ṛebbi. Amen. Amen.